Anya laki din! Adto yung tigat-gatangam, Tata Benito. Nagyaman na Brenda, ah. Ay, Apay, Tata Benito. Kit-kita ang matlatan tiladawan iti adigi ti tersenak. ay, malas. Malas na itaaladawan, Brenda. Anya, kasano kumaan nagbalin amalas day taaladawan dagiti kabalyo, Tata Benito? Saan ka day? Adagiti kabalyaw, kunalaing atumaray. Wan, Tata Benito. Ay, kaya't asawan day ta, tumaray ti swerte. Anya, Iso amalas ti agidis display tiladawan dagiti kabalyaw, tatumaray ti swerte. Nang runa ta, dapat tirsinam. Nagbayag kalakid din anapan gimatang iti sibuyas, Benito. Kasanaw, jak pa ilang makamove on, wiki bakit. Apay aya, Benito. Nagngina ti sibuyas. May sa apirasto, city. Una yan, nagngina. Nangina nga rod ita ti sibuyas, dada ni taluga so tibayan ti may sa kilaw. Saan talangan nga agrikado iti sibuyas na nagngina. Anya nga rodan ti pagrikado ta, no di mon kayat ti sibuyas. Jak imbaga, jak kayat agrikado iti sibuyas. Tikunak, saan tapay lang agrikado iti sibuyas ta nagngina? Inkala dumawatan ka dagiti ka aruba. Anya lakid din ni Benito. Igaraw mo man ti jak kayat nga ugalim. Ay, mabainak lakid din ang mapanagdawat ka dagiti kakaaroba. Nagadugayam kitarakan mo amanok pare sutilaw. Wen, pare Benito. Malas. Anya ti malas, pare Benito. Malas ti manok ataraknaid. Kasano kumaamalas at araknan dagiti manok, pare Benito. Saan ka di dagiti manok tumayab? Wen, tumayab damot sagpaminsan no adda mga abog kadakwada. Kaya ta sa unday ta, maitayab ti swerte. Anya, Itayab na ti swerte pare. Iso amalas nagtarakan iti manok. ay imposible pare Benito. Ay posible pare sutilaw. Jak to upay kaya nagtarakan iti manok tamok amalas. Itayab ti manok ti swerte. Anya, Mabalin mo lang ta sumaganday ta amalas. anya nga ti pangsumang ko, pare Benito. Mangipadawat ka tapno makontra ti malas paray. Anya, Ipadawat mo kanyak na itamay sa tapno agbalin a positibo ti amin. Kat mapukaw ti malas. sige, mangtiliwak iti maysa, at ipadawat ko kan ka. Why dam, ay nagimas ti sabaw tinitib a manok. Tinula ko naman, Bikay. Nangalaam iti manok a pinartem, Benito. Impadawat ni pare sutilaw. Ipapadawat ayamot ti manok. Kano nagngina? Impadawat na nga raod. Di kan sumanaw dita. Mangan kakidin. Sambutem ti agigop iti sabaw ta na putupay. Nay, nakapasyar kayo mat diti balay, tatang. Wain, Bartolome nakaw. Masyarak mat ataw ang mararamidag iti balay may kaninanang yaw. Ay, nasayaat mat tatang. Mabitlaan tayo nagmangisagana iti merienda. Mabit lang. Hapay ka day, tatang. Malas. Malas na ita. Ha? Anya ti malas, tatang? Day taladawan ti talo a pusa, ah. Indisplay day ni bakit kaw, tatang. Kasano ang nagbalin amalas day taladawan dagiti pusa? Saan ka di adagiti pusa ka nalayang ako maramot? Uwain, tatang. Kaya tasawan day ta. Kanayon kayo nga agapa ka ni baka mau. Kata mga karamutan na ka. Anya? Madadal ti limbong ti panunot yaw. No di ikatenday taladawan dagiti talo a pusa. Ay, ibagag to day takin di bakit kaw, tatang. Kumusta kay ni Bartolome nga anak ta, Benito? Imbaglaki din tapi masyarak iti balayda. Apay aya. Naikat ti malas iti balayda iti napanak. Anya, pimasyar ka laang na ikatan ti malas iti balayda. Wan bikay, impaikat ko tiladawan dagiti talo a pusa iti balayda. Mangitonda da jay ti malas. Ladawan lang dagiti pusa, malasan. Talaga malas. Amin ang makita kak pagmalasan, impaikat kaun. Nangag mo di unit tiwak, Bikay. Wan, Benito, apay aya.
Ay, dakas ti pasimudag ti panaguni ti wak. Anya kumangay ti dakes na. Denggem ngamin anay imbag ti uni ti wak, ah. O, dajay. Naglawag imbag ti wak. Wak! Kukwak! Kukwak! Kas lakas di ti bagbagana. Anya lakit din aya binitaw. Inikamanan iti sabali a kaipapanan ti panaguni ti wak. Ay, makapakintag ti panaguni ti wak. Bakit? Kukwak ti biyag mo. Dayta, ti kayat asawan ti bagbaga ti wak. Anya, ay maturo ka kit din. Sabali manan day ta ibagbagaam. Ay, dalaki di matay akaruba. Bakit? Ay, tila sasawom. Awan ti matay akaruba. No sa nakaaruba ti matay. Ang mga no iti sabali a lugar. Anya, Ay, talaga nakabutbuting ti panaguni ti wak. Sino tinatay ngay bagbagan pare sa tilaw? Mingay kakabalintina tagadaya. Ay, kuna akong kahit. Anya tinakunan pari binitaw. Daya nang ko nga uni ti wak edi rabi. Kuna kun ket nga damanan alaan abiyag day jay awak. Patpat sumat dayta. Inuugma dayta apamate. Ay, saan nga inuog maapamati pare? Kita tinapasama kanina na Valentina. Natay! Kastoy nga minti ko na jiwak anang ko iti rabi ay pare. Wak! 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 Kukwak! Kukwak! Kunana! Anya! Nagadugayam ti tao dito'y lamayan pari binitaw. Wen garot pare sutilaw. Adugayam ti kakabagyan ni Nana Valentina. Ay sos! Apay pare. Dagitiin ba'y nakilamay pare? Apay dagitin nakilamay. Pagmalasan tin suot na abadaw. Dakis dagi suot itinalabaga abadaw no makilamay ka. Anya, kasano kumangay pagmalasan ti kolor tinalabaga abadaw? Marigatan nga agtalyas at ije langit ti kararwa tinatay pare. Anya, Tinalabaga abadaw. Simbolo ti apoy. Ang mga no ije impyernaw ti pagturungan ti kararwa ni Nana Valentina. anya, Ay sos, agdungdong awdan paray. Sa pa batog na ti ulo na iti sarming tilungaw. Dakas da ita. ha! Numasambat mo ni tatang ko ijay langit. Pakikumkumustam ka di, Nana Valentina. Idanon mo kan kwa na nagsingsingput kami nga kakabsat. Kan nagbibingayan mi, di daga ngayon patawid na. Pakibagamutan ka ni tatang, asing singiran da kami, dagiti nakaututangan na. Ado, pa'y tinapanawan ni tatang nga utang na. Ay, natitinanan itilwa da ita sarming tilungon, balasang kao. Dakas da ita. Ha? Ada sumaruno amatay no matidtadan itilwa tilungon. Punasig tilwak, tata. Ay saadan, adang matay no punasem tilwam iti sarming. Kasanang punas ka itibiyag, ti kayat nasawan. Anya, Ay, sumangam langin tapno mapunas ti malas. kasanong iti panang sumang ko, tata. Mangirwar ka iti sagaribaw, kat ipabulsam iti sabali ataw tapno mapagkati malas. Anya, No di mo aramidin dayta, mga nusika ti sumaruno amatay. ay, kaya timatay, tata. Iso ang mangirwar kan iti sangaribaw. Kat ipabulsam kanyak, malala. Anya, Babanday ta nga ramida. Kasla impabulsamon ti malas iti sabali at tao. ay, hindi sikan ti agbalas, tata. Moren, malasa ka. Ayos la kanyak. Tinapatag, saan asikat ti agmalas. Isungay pabulsamon kanyak ti sangaribo apisaos. Wan, tata. Binitaw, nangalaam iting gatang mo itinaimas sa sidaan. Di kagdanag di tabakit. Mangan kakiday tani, mabaawan ng ti sabaw ti bulalaw. Nanginapay mo ti karni ti baka. Nagadu pa'y lasaw. Mangan kan kunak. Malas na itangan aramidam.
Kasano kumaan nagbalin amalas dagiti ibagbagak? Malas no mabisinan ka. Anya? San kay din ang malas ti mabisinan? Ay, umay kanta saklutan ka bayat ti pandangan mau. Ay salbag ka, apay asaklutin nak nga ay. Apay, ubing abasait. Mabalin na tamad. Subuan ka pa ano kaya mau. Ay, bagtit kalaklak na yan. Tumatangak man iti sibuyas, Brenda. Manuti may sa pirasaw. Sa nga pulo, Tata Benito. Anya! Sa nga pulo a pesos, tinagbasit a bukal. Kasla kadakilang tilo dit ti kaldeng. Nangina ngamin at talaga ti sibuyas ita, Tata Benito. Hindi na minsan naging matangak iti sibuyas. Si iti maysa. Ita sa nga pulaon. Awan maaramidan, Tata Benito. Ay, nagngina aminin ang ha! Oh, apay akit kita tibadok, Tata. Ay, maday. Malas na ita abado, Brenda. Dakas ti agisuot iti black and white abadaw. Kasano kumaamalas ti kulor ng isit ken kulor puraw abado, Tata? Kaslad na pampanasam no kasta. Adda matay akabagyam. Anya? Ay, sumangam itatana sa papay. Anya nga iti pang sumang ko, Tata Benito. Pabulsaan nak iti sa nga pulo piraso a sibuyas tapno mapukaw ti malas. Anya? Nagadumutan a sibuyas ti ipabulsak ken ka, Tata Benito? Wen sa nga pulo met amalas ti maipabulsa kanyak. Anya? Siyak ti mangibakla iti malas. Iso pabulsaan na kon iti sa nga pulo sibuyas. Magpili ka. Sikat ti kumpatan ti balas, wano siya? Sika, Tata Benito. Nakartingam nga raw ti mangipabulsa kanyak iti malas. Ay, sibuyas! Nay nagadumot ng tiginatgatang mo sibuyas, Benito. Sapay naggina. Saan ko ginatang nagita sibuyas bakit? Anya nga rod? Impabulsa kanya ni Brenda. Anya? Imbagak lang agmalas ngam nagbutang matay. Isu nga impabulsanan kanyak ti nga pulo a sibuyas tapno masumang ti malas. Anya lakit din, Benito. Igaraw mo manen ti jak kayat nga ugalay. Agluto ka din. Tani, mabisin ako. Nagimas at talaga timangan. Nang runa no na imos ti masidam. Inayadam mo't atimangan. Kas ka lang may ibusan iti sidaan. Sapay nagdadakkel ti tulang day takarni ti baboy. Magustuak nga ro ti sidaan. Ay kukod ti baboy ko naman. Nagimas. Ay sus, ay, anya ti mapaspasamakan ka. Nakatilmunak iti tulang. Marigata na ka umangas. Malas mo, Benito. Tulungan nak. Marigata na kon nga umangas. Naisilsil dito lang. Iti ka na mo kumkaway. Ay, gunggo na ma. Agnakam kaitan. Ti amom nga ta, katjak amo ti aramidam, akos kusitam dagiti tattao, ibagbagam nga agmalas da. Anya? Ita, sikan ti agmalas. Leksyon kan kadaitan, Benito. Ay, nagbalatot kan ka ti maday nga aramidam. Talaga niya kung makaangas kay tulungan na. Ay, di nakarabasan, Benito. Ay, nay, malabusan akon. Ala, pabagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, nga intay pinauluan. Superstitious belief. Dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.